Musidɓe heɗitiiɓe men, senngo ɗee kumpite men lanndike on si tawii woni hiɗon e jam, onon fof ɓeynguureeji mon, yo Alla taw ɗum. E senngo ɗee kumpite men nde alkamisaare ɗoo ñande 4 e lewru e marsa, on accay hakke men humpitan ko fewndi kon ka leydi mon, kono ko adii kon taw mi ñogganay en ɗee toɓɓe men mawɗe. E senngo ɗee kumpite men mi antinay on wonde ma haray kañum ɗo ka kaso e nokkuure Conakry walla e men wi'a ka maison centrale. E woni ko tawata Sellu Balde, Ousmane Gawal Diallo, Ismaël Condé, Baba Alimou woni e ko heɓi ñaw e coronavirus. E fayma e senngo ɗee kumpite men mi antinay on wonde ma haray e batte kañum sunnugo wano coppi ɗin fewndo saa'i ɗoo. E ɗum woni sabu layugol haa hewta e hoɗo e nokkuure Afia. E ko jeyaa Labe woni sabu e yummiraawo gooto e marɗo telen duuɓi 60 heddaade e nder mum. E fayma e senngo ɗee kumpite men mi antinay on kañum wuuriɓe e leyɗe janane e nanay e nowru welundu ɓe e sabande ma e gouvernement on heɓi e kañum e société mo ɓe huuwondira e fii wallitagol jamaa no ɓe heɓira passeport ji maɓɓe ɗi e nokkuure kala ka ɓe woni, aranaaɓe ɓe ara ka leydi e Lagine. E fahimma toɓɓe goo kañum kadi waaway tawtoyde e ɗee ɗoo ka waaweten wontudude senngo ɗee kumpite e fayma wi'i ko saɗi mon. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗoo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗum ɗon, woo ka wontirɗo woo, hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji. Hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men. Ko saɗi mon ko tuuli, ko accitoto sayji mon ɗi e fii humpitagol ko fewndi kon ka leydi mon. E ko adii kon taw mi antinay on wonde ma haray wano e batte kañum awokaaɓe e kañum o parti FDG waɗude no wullitande mon nde e yaha kadi e kañum e ndu suudu ñaawirdu e ɓurndu e mawnude e nder ndi leydi Lagine e fii lannditagol haa jooni kañum ndu suudu fottirdu nde fedde politik UFDG yo waawe udditeede. Haray batte non kañum e wullitande kañum ɓe awokaaɓe e ndu e kañum nde fedde politik UFDG ɗo, ko ɗum woni ko tawata e waawaama e fuɗɗiteede wano e nde alkamisaare ɗo. Kono haray batte e tummbondiral ngal ɗon mi anndinay on wondema kañum ndu suudu e ñaawirdu mawnundu kañum kadi holli wondema ene ɓe tawti kañum ngu laamu fii hollugol fewndo saa'i ɗo wo haray e ndu suudu e fottirdu UFDG haanaaka udditeede haa hewta e kañum wano e nokkuure maɓɓe ko kamɓe hooreeɓe e fedde politik ɓe waawata fottude. Haray daliilu on ko ɓe inni kon wo ko fii kiwal leydi ndin taho, haray ko ɗum waɗete yeeso, wo ko tippude e fii no leydi ndin e wonira e ko hiwa, ko ɗum waɗi si tawii nokkeeli ɗin e soka. Haray no e wi'a wano Maître e Salif Beavogui wondema sokugo wano e fottirde UFDG nden e haa hewta e kañum birooji maɓɓe, e ɗum yaada e fii innugol ɗum no yowondiri wano e hiwugol leydi e Lagine ndi. Haray tippude e ɗum kamɓe hiɓe holli ɓe jaɓiraali non, haray kadi ɓe ɓeyday wakkilaade waɗugol cippirooji maɓɓe ɗin haa goonga waawa tabutude e nder kañum, e nder kañum o wullitande maɓɓe ɗo e ngal ɗo fii uddutugol o siège. Fayma e senngo ɗe kumpiite men e wone e nder lowre ɗon haa jooni mi antina on wondema wano kañum toode e senngo kañum suudu ñaawirdu ndun ɗon hannde wonuno e kañum wano e wi'a Maître Salif Beavogui e ko ŋalɗini ɓe sabande ma hari e kañum wano ɓe arno e ka suudu ñaawirdu e nokkuure Dixinn ɓe hawrondiri e Médecins Sans Frontières hino artira kadi ka suudu ñaawooru ɗon e ngal ɗo kadi. Haray non ɗum wonani ɓe ko ŋalɗini ɓe sabande ma kamɓe ɓe anndinaaka ɓe no ñaaweede ko addunooɓe hari e ko fii e kañum kadi kaydiiji goo. Ko ɗum woni ko ɓe hawrondiri ɗon Médecins Sans Frontières. O aaden UFDG no artira kañum kadi ka suudu e ñaawirdu. Haray tippude e ɗum, Maître Salifou Béavogui holli kamɓe ɗum ɗon toode hari no feƴƴitiiɓe. Sabande ma ɓe hollino kamɓe awokaaɓe daraniiɓe yimɓe nanngaaɓe e ko yowondiri e politik yaltiniino taw hoore maɓɓe senngo ɗee ñaawooje ɗe alaa e laaɓude e nder leydi Gine ndi. Si tawi non wonde ma ɓe artiray ɓe ka cuuɗi ñaawirɗi hara ɓe waɗaali ɓe hito, haray ɗum ɗon ko huunde ŋalɗinde ɓe. Haray non ɓe torino e kañum o ñaawoowo ɓe nattirgol nde ñaawoore yeeso, sabande ma kamɓe hari ɓe eɓɓindaaki fii no nde ñaawoore e fuɗɗitora. Haray ɗum non newnaama yo ñaawoore nde nattire yeeso, hay si tawi taw ɓe toɗɗaaki nde ñaawoore, ko honɗo tuma woni e ko nde fuɗɗitete. Mi anndintinay on gila bimbi wote ñande 18 lewru octobre, e woni ko kañum Médecins Sans Frontières nannga, kañum kadi e waɗa e ka kaso. Mi anndina on wonndema wano ñande 26 lewru novembre, Mamadi Condé noddirteeɗo e kañum kadi Médecins Sans Frontières hino tuumira e wonugo sabu e kañum yo leydi Lagine ndin fitinaaji waɗude e nokkuure nde. Haray tippude e ɗum, ko ɗum woni sabu haa ɓe nanngi mo. Wano non ñande 8 lewru février 2021, e kañum suudu ñaawirdu ndu waɗuno e kañum o militanjo e UFDG kaso, wonunooɗo e nokkuure Canada, ɓe waɗu mo kaso ngo duuɓi 5. Haray e hoore kadi o yoɓay miliyonji 100 alamaani, ko ɗum woni ko suudu ñaawirdu ndun tanñirno ñaawoore makko nde. Fayma e nder lowre ɗen woni ɗo, mi yanti non fewndo saa'i ɗo wano kañum ka Maison Centrale fahin, wano Sellu Balde, Ousmane Gawal, e Diallo Ismaël Condé, Baba Alimou Diallo, woni e ko wi'a no wondi e ñaw e coronavirus. Haray e tippude non e ɗum ɗo mi yantinay on wonde e ma, haray e wi'a wano awokaaɓe maɓɓe ɓen, tawgol haray ɓe waawi jooni e kañum kadi newnaneede ɓadaade ɓe, wo haray koye batte naɓugol ɓe ka labutaani, e tawata ko labutaani o woni ko holli ɓe ɓe no wondi e ñaw e coronavirus. Haray tippude non e ɗum ɗon, haray ɓe holli pehe ɗen fow ƴettaama e fii no ɓe waawa daɗirde ngu ñaw ɗo e sengo kañum e nokkuure nde. Fayma, mi anndinay on wondema haray jooni wano awokaaɓe ɓen ɓe kañum e wi'a suudu ñaawirdu mawndu ndun, walla men inna hooreejo on dow ka e cuuɗi ñaawirɗi, e woni e ko newni jooni yo ɓe awokaaɓe waaw yiidude e kañum ɓe e nanngaaɓe maɓɓe, ɓe ɓe woni daranaade e nokkeeli ɗin. Haray ko tippude e ɗum woni ko kañum Maître e Mori Doumbouya holli hannde e gilande ma ɗo nattiri yeeso, e kañum ɓe awokaaɓe no mari e ko newnani ɓe fii yiidoygol wano e nannganaaɓe e maɓɓe ɓen. Fayma e sengo e ɗe kumpi yiite men, e woni e ngol laawol ɗo e sengo kañum ɗi cuuɗi ñaawirɗi mi anndina wano e nokkuure Zérékoré, hiɗon anndi balɗe no feƴƴi mi humpiti on woni e jum doolakun ton, marukun duuɓi 12, hari non ɗum hiɓe faala e waɗirde wano e sengo jokkere enɗan hara e ɗum feƴƴaali hakkundeeji maɓɓe. Haray ko e nokkuure ka wiyetee e Woneya e ko jeyaa e nder e Zérékoré, e ko ɗum ɗo woni e ko waɗi. Haray non wonuno e sukaaɓe tato hawtondirɓe yani e juun gootun dooli kun e gilande ma ka fuɗɗoode e lewru e aranuru e nder e hitaande 2021 on. Kono non haray ɗum ɗon tawata e kañum mawɓe ɓen ɗon hino jikkinori si jiwo doolaama ko kamɓe ittinta on tigi mbuuɗi ɗin ɓe waɗa ɗi moƴƴintinirɗi lekkolji maa wattirɗi e nokkeeli maɓɓe goo ton, maa ɗum si tawii haaju mbuuɗi yaniiɓe hara ko ɗin woni ko gollitirtee. Haray ko ɗum non woni e fedde darantoonde wano sonnaaɓe, hakkeeji sonnaaɓe humpitaade fii mum, darii fii mum yewta haa tawata humpitayɓe ɓen e humpitino fii mum, ɓeydi yanñude ɗum woni haa laamu ngun humpiti fii mum. Hannde hannde wi'a wano procureur on e nokkuure e kañum kadi Zérékoré wo ɓe waɗuɓe o bone ɗo ñaawete e sengo kañum nokkeeli ɗin. Haray ɓe yewtidi e kamɓe halfinaaɓe hiwgo jamaa on ƴettugol pehe ko ɓuri e yaawude e gera waɗa juuɗe e kañum ɓe waɗuɓe o fitina ɗo. Ɓe fodi yimɓe ɓen ɓe ñaawete waɗe kaso sabu on fitina mo ɓe waɗi e nokkuure e Zérékoré. E fayi may sengo ɗe kumpiite men fayi woni e nder loore ɗo mi antinan wano e nokkuure Conakry, e no waawa wonde ka kañum e Mamadi Kaba waɗoya kaso e ngo duuɓi 5 e sabande mahimo tuumira yanugol e juun e kun duuɓi e 15 kanko kadi e doola mo. Haray sengo kañum sifa e jiwun kun o holli wondema kamɓe e ko minière woni e ko ɓe iwata, e ɓe o yaha ka pati makko, o yahana wano ñiiri maɓɓe. Wo non tuma be tuma si mo yaade wano e nokkuure Bellevue fii yahangol ndi ñiiri, wo Mamadi o wo nangay mo, wo ñande goo ka aranun, wo Mamadi o nangi mo, naɓi mo ka sera e baade ton, wo nangi mo, kañum kadi waɗi mo ton kala ko faala. Wo ka aranun wo ɓaawo inni mo yo ɓorto o jaɓaali, wo ɓaa Mamadi o soofini mo banto wo ko sootinji woni ko o yii yeeso makko. Won tuma tawi be o waɗa ko o faala ko wo ɓaa o gayni, wo ɓaa o arti ko maɓɓe, o naatiri kerena ko nder douche, parce que Mamadi innuno so wowlani goɗɗo o yaltinno laɓi, o holli mo inni ko kii mi warirta ma. Wo ko ɗum waɗi ɓay o ari o suusaali wolde, o naati ko douche, o itti ɗin conci makko, ɓay hari ɗi fow ɗi woni ƴiiƴan, o suuɗi ɗi ton. Wo feƴƴi ɗon kadi, wo watti non hannde kadi tuma be tuma, Mamadi ka yii mo o yanay e makko, renda e makko e mbalndi. E kono yehi non haa ñande goo nde wootere ɓay Mamadi rendi e makko mbalndi, acciti mo tun o ka wiyata yo artu ko ɓadii ɗon ko maɓɓe, on tuma wo o yani, o piitii ɗon, o faɗɗa. Wo ka o faɗɗanoo ɗon, ɓe ƴetti mo, ɓe naɓi mo ka labutaani, wo ko doftooruuɓe ɓen inni, o rendu e gorko e mbalndi, tawata ko ɗum woni no tiiɗi e makko. Haray non ko ɓay o ɗiwtii ɗon, ɓe lanndike mo ko honno ɗum gerdi, ɓe wayraani mo waawi e kañum kadi rendude e gorko mbalndi. On tuma non o sifi, o inni ko Mamadi o woni neeɓi ko fuɗɗi yanude e an, kono o wiino si mi wowlii o waray lan. Haray ko e nder ɗum woni ko tawata e senngo ko sifii ɗon kon, kawtalɓe ɓen buy kadi seeditii wondema ko non woni ko woniri Mamadi o hari e ɓooyi e renndude e oo ɗoo jiwo mbalndi, kono hari ɓe suusaali yeetaade ɓeynguure nden. Haray tippude e ɗum, mi anndinay on, kañum Mamadi o nunɗaali fii ɗum ɗo holli wondema wo kanko o tooña. Kanko ko soferjo, kunjun ɗo ka woni ɗon e patron makko ko ɓe kawtal. Wo haray ɓe tooña mo woni ñande toode wo ɗum yaltutuno, wo hari kanko o ara, o alaa hay e nder on quartier ɗon. Kono non haray neene Junku wi'i, wo seede on ko goonga, wo ɓaa ɗum fuɗɗi feeñude, mawɓe kañum Mamadi ɓen arino tuubani ɓe wi'i wo tawi yandita haala kan yaltu hakkundeeji maɓɓe. Addi ko yoni 1 440 000, jonni ɓe wo fii yo ɓe waawu wallitoraade e ko ɓe waawa ñawndirde e kañum ko njuum. Haray ko ɗum woni ko ɓe naɓirno junkun ka labutaani, kono non ɓe tawno ko bee ɓe hewtoya ka sariya, sariya on ɓeyda ɓe wallitaade fii senndindirgol ɓe e Mamadi. Haray no waawa ka Mamadi waɗoya kaso ngo duuɓi 5, ko woni taw ñaawoore nde nattiraama haa ñande 8 lewru e mars. Fayma e senngo ɗe kumpiite men, sen iwii ɗon mi anndina on wondema fewndo o saa'i ɗo wano e kañum kadi e nokkuure Afiya, Afiya ko tawata haray wano e kañum ɗii buruureeji ko sunnetee ko fii si remugol ngol hewti ka coppi, ko ɗum woni sabu layi haa ari e hoɗo e nder Afiya on sunni e kañum kadi ngon hoɗo ɗon ko yoni e cuuɗi huɗo jeeɗiɗi. Haray non e senngo kañum sunnugol ɗin cuuɗi huɗo ɗon, haray ɗum woni sabu e yummiraawo gooto marɗo duuɓi telen 60, wi'eteeɗo Neeni Aysatu Bari heddaade e nder mum. Haray ko e tawgol yiite nge e ko hedde wano e 11 heures woni ko nge hewti ɗon. Kono ɓe etii haa fii ɗanningol nge yiite haa telen 15 heures ɓe heɓaali doole e fii ɗanningol kañum kadi nge yiite. Haray ko ka yimɓe ɓen dogata ɗon fii yaltingol piiji mum. Neene Aysatu ɓe kadi no naatude fii yaltingol ɗii piiji, ko e nder ɗum woni ko ɓe sumi moƴƴa non. Ɓe naɓano non ka labutaani ko ɓuri e yaawude. Kono e nder oo jemma e kañum kadi alarba no weetude alkamisa, ko ɗon woni ko ɓe feƴƴini. Haray non ko e oo alkamisa ɗoo woni e ko ɓe surra e nokkuure Afiya e Labi. E fahima e senngo ɗe kumpiite men mi antina on wondema haray fewndo ɗo wano e nokkuure e Kankan, Kankan kañum kadi fii jasugol wano ɗii gaburuuji e ɗum no fewndii ton. Haray neeɓi ko woni ko tawata hiɓe sikkiti no woodi wonuɗo arde jasa e gaburuuji maɓɓe ɗin ton ka berɗe. Haray ko e nder ɗum wano ɗee berɗe wi'eteeɗe e kañum kadi Sinke Fara. E Sinke Fara ko jeyaa e nder Kankan woni ko tawata sukaaɓe ɓen hari ƴettii pehe e fii yahugol wano woncita ɗon, e fii e kañum kadi ɓayti hari e tuuɗeele ɗen heewi e nokkuure nde ɓe tawi wo ko yo ɓe yahu ɓe woncita ɗon, e fii haɗugol kañum kadi wano kulle goo arugol e nder ton. Haray ko e nder ɗum woni ko ɓe ari ɓe tawi o suka mo ɓe sikkiti no ara jasa ɗon, wano e kañum kadi ɗii gaburuuji, ɓe ari ɓe tawi mo wa ko aalaaji ɗin, ka aalaaji ɗin maretee ɗon, wano ɗii aalaaji jasirɗi e fii surrugol. Ko ɗon woni ko ɓe ari ɓe tawi o suka. E kono non ɓay haray ɓe ari ɓe tawi mo ɗon, ɓe lanndii mo ko honɗum woni ko o waɗata ɗon, o heɓaali huunde ko o jaaboo ɓe. Kono no ɓe tawri mo non kadi, ko ɗum waɗi toode ɓe sikkitii mo keren haray ko kanko woni jasude e ɗii gaburuuji. Haray ko Alla woni e ko nanngi mo e jonni ɓe. Haray fewndo say ɗon ɗon kadi ɓe hewtinii mo e junngo e kañum kadi e yeesooɓe halfinaaɓe e kisal jamaa on e nokkuure e Kankan. Sen iwii ɗon toode arten wano Kabili ɗo, Kabili mi yantinay on wonde makko suka woni e ko maayi e nder e kaso e Kabili ngon. Haray on non suka e ko hanki e woni e ko nannganoo e fii affaire ñamaale e wi'a kañum ardiiɓe ɓen e nokkuure nden ɗon naɓi mo ka kaso e nokkuure e kañum kadi Kabili ɗon. Haray non ɓe holli ko Kabili Tobolon ko ɗon woni e ko kañum kadi ɗum woni e ko waɗi. Hannde non ka weetu non piirooji no waɗude ton sabu maayugol oo suka ɗoo sokinooɗo ton. Haray senngo ko men humpiti kon wonndema oo suka ɓayti o nanngaama fii e ɗin mbuuɗi e hakkunde makko wano e kañum ɓee zuwinayɓe Guinée Games, e ko e ɗum woni ko ɓe nanngi mo, ɓe addi mo ka kaso ɗon. Kono non haray e kañum suka on, e ka o sokii ɗon wonndema hari kañum halfinaaɓe hiwgol jamaa on hay gooto alaa ɗon, wo kuuranji ɗin waɗi maase nokkuure nden sumi. Ko ɗum woni sabu e kañum kadi suka on sumude moƴƴa. Ko kamɓe halfinaaɓe hiwgol jamaa on ɓe arayno hari suka on tampii moƴƴa. Ɓe ƴettuno mo tigi wo ɓe naɓi mo ka labutaani wo, kono ɗum heƴaano e makko. Ko ɗum woni sabu maayugol e makko. E wi'a wano kañum e Rogina Koliye, ko kamɓe woni e chef de quartier on e nokkuure Kabele e Tobolon. Haray non ɓe holli wonndema e ko ɗum woni sabu e murtadduuji heewuɗi waɗude ton hannde. Yimɓe makko ɓen arno yani e gendarmerie on e nokkuure Kabele, sunni mo kamɓe kadi haa o muki. Haray ɗum ɗon wonuno sabu e murtaddu heewnde waɗude hannde e nokkuure e Kabele. Hannde on ka waynondirten ɗo e senngo ɗe kumpite men, mi yantinay on wonndema wano yimɓe wuuruɓe e leyɗe janane jooni hino waawi heɓugol passeport maɓɓe on ka ɓe woni wo e nokkuure maɓɓe nde. Naa haa ɓe iwa ton ɓe ara wano e leydi Lagine fii moƴƴintingol passeport e kesi. Haray ko yo alkamisa ɗo woni ko yeesooɓe leydi Lagine ndin woni ko waawi waɗudude e karambo e kaydi e société moƴƴinayɗo passeport e yahugol wano e leyɗe e janane ɗen. Haray ɓe holli wonndema ɗum ɗon jooni hiɓe ƴettude ɗo pehe ɗo e ndu lewru ɗo heɓude e kañum kadi e balɗe 30 ɗen ka ndu maayata ɗon. Haray ɗum ɗon waawaama fuɗɗeede e leyɗe e janane ɗen. Haray ɓe holli non wonndema e nder ɗe leyɗe janane e ko tawata ɓe waaway yahugol fii winndutugol e yimɓe ɓen wo ko e nder leyɗe jeeɗiɗi woni ko ɓe jooɗotoo. Kono e nder ɗe leyɗe jeeɗiɗi ɗe ɓe jooɗotoo, ko yoni wano leyɗe 42 waaway hewtude e ɗin nokkeeli ɗon, waawa heɓude passeport maɓɓe on. Ɗum ko wano Angola, Maroc, France, Malaisie, États-Unis, Chine e Arabie Saoudite. Haray ko e nder ɗee leyɗe ɗoo woni ko ɓe imminta yimɓe maɓɓe ɓe fii yahugol moƴƴinana jamaa on passeportji maɓɓe ɗin. Haray tippude non e ɗum ɗon ɓe holli wondema leyɗe heewuɗe iwayɗe e takko e ɗin nokkeeli ɗon waaway hewtude ɗon fii ɗaɓɓugol kañum kadi passeport maɓɓe on. Ɗo e waynondirde mi anndinay on wondema e murtaddu heewundu wonuno e ko waɗi e nokkuure Senegaali hannde e ko tawata wonuno sabu yimɓe ɗiɗo heddaade ɗum ko batte e nanngugol Ousmane Sonko, e lunndiyankeejo laamu e kañum e Senegaali e ko tawata hino tuumira yanugol e sonnaajo ɗo doola mo. Haray ɗum woniino sabu nanngugol mo e nder e kañum kadi e ɗee balɗe ɗo, ko tawata ɗum woni sabu murtadduuji heewuɗi no waɗude hannde, wano e gila ndema Dakar haa e régionji heewuɗi, ɗum woni sabu yimɓe heddaade e nder mum. Hannde on ko ɗo wonde daraade senngo ɗe kumpite men, men arta e ɗe toɓɓe men mawɗe. Ousmane Gaoual Diallo, Cellou Baldé, Almaami Agibu e Jallo Ismail Konde woni e ko heɓi ñaw coronavirus. E batte sunnugol koppi ɗin fewndo saa'i ɗoo, e ɗum woni sabu layugol haa hewta e hoɗo e nokkuure Afiya. E ko jeyaa Labe woni sabu e yummiraawo gooto marɗo telen duuɓi 60 heddaade e nder mum. E fayi may senngo ɗe kumpite men humpitike ɗoo wano heɓugol passeport ji ɗi e nder ɗee leyɗe janane. E ɗum fuɗɗoto woni ko yoni leyɗe jeeɗiɗi ɓe waaway hewtude ɓe daako fii wallitagol jamaa no ɓe heɓira ɗi passeport ji maɓɓe. E toɓɓe goo kañum kadi tawtuno ɗee ɗoo ko waawɗon humpitaade ko fewndi kon ka leydi men. Men weltano équipe e technique on Mukta Burwal Ba, Amadou Diallo, kaba micro Oumou Ba woni ko humpiti on. O min on simuyowo moyi janngo kadi en tintiday. Wassalam. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗoo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗum ɗon, woo ka wontirɗon woo, hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji. Hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men.